La boca. La nariz. La nariz. Los ojos. Las orejas. Las manos. Los pies. ¿Y cómo hace el perro? ¿Cómo hace el perro? ¿El gato? ¿Cómo hace el gato? ¿Cómo? ¿Y el pollito? ¿Cómo hace el pollito? ¿Y el pato? ¿Cómo? ¿Y la serpiente? ¿La culebra? ¿Cómo? ¿Cómo hace la culebra? ¡Esto! ¡Bien! ¿Y los números? Cuenta. Cuéntame. 1, 3. ¿Cuál más? No, viene 4. 4. 5. ¡Bien! Se lo